Aleluya. Hosi yi kona xikarhi ka hina ku hi endla hi tintswalo. Va kona va nga yi kumi. Amen. Lava nga yi kuma va nga hi hlayela yona. Praise the Lord. Makungu lawa mi nga na wona ehenhla ka n'wina ma tiviwa hi mina ntsena. Mina hosi ndzi ri, makungu ya kona i ya ku mi katekisa, ku nga ri ku mi vangela makhombo. Ndzi mi tshembisa leswaku ma ha ta vona minkarhi leyi taka. Loko mi ta ku ta vulavula na mina ni ku ndzi gandzela, ndzi ta mi yingisa. 13. So, yi herile. Verse number 13. Ma tiva Bibele ta masiku lawa yi ha 13 ya Loko ndzi lava eka hi hlayeni halaya. Yi kona. eh, Ya mina yona 13 mos. 13 ya mina haleno yi ri, you will seek me and find me when you seek me with all your heart. Eh? Ka n'wina 14. Mi ta ndzi lava, mi va mi mi va mi ndzi kuma, hikuva mi ta ndzi lava hi timbilu hinkwato ta n'wina. I mani i verse mani yaleyo? 17 i 13. Okay. Hi swona. Se ta van'wana tirhi leyi 14 leyi mi ti xiyaxiya Bibele leyi. Swi le ku cincacinciweni swin'wanyana swin'wana nkarhi hava ku vana va hina va byala swikwembu. Amen. Se swi lava munhu a tihlayisa swinene. Khensa swinene. A hi pfaleni mahlo ya hina na khongela. Xikwembu ha khongela hi ku hi katekisi hi endle hi tintswalo hi vito ra Yesu. Amen. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge Xikwembu xi na makungu na n'wina. Loko ku ri na munhu loyi a nga le pulanini ya Xikwembu hi n'wina, Loko ku ri na munhu wa mampela, wo tiya, wo saseka, loyi a nge le pulanini ya Xikwembu hi n'wina, Laha hi va hi ka Yeremiya. Yeremiya a wela ka vaprofeta lavakulu. Yeremiya a swi kota ku profeta swilo swin'wana swo vava leswi katsaka na yena xikarhi, mara a nga yimi ku tirhela Xikwembu. Yeremiya a ta yima a mi byela ku Xikwembu xi ri, Tiko hinkwaro ri ta hluriwa ri ya vukhumbini. Lava nga ta sala va ta dlayiwa hinkwavo va hela, mara lava nga ta ya vuhlongeni va ta hanya. A mi talanga ku ya kwihi? Loko u sala kaya wa fa, loko u ya vuhlongeni laha u nga swi tivi ku u ya famba malembe mangani u ta hanya. Se vanhu vo tala Yeremiya a va nga n'wi tsakeli hikuva a va ku profeta vuprofeta bya dumu. Va ku hi navelela swo biha swo ka swi nga ri kahle. Se hi leswi swin'wana a swi endla ku Yeremiya a tikuma a ri khotsweni. Se buku leyi loko a yi tsala va ka hina swo tala swa yona buku leyi u yi tsarini a ri jele leyi a yi vitaniwa dungeon. Dungeon i jele ya le hansi, le hansi ka misava leyi. Loko va za va ku teka va ya ku veka ka jele ya le hansi ka misava, swi vula ku a wu wela ka swigevenga leswiya swa matimba. loko va za va ya ku veka ka khotso ra le hansi ka misava. Se loko a tsala buku leyi u yi tsale a ri a ri kwele bakwini kumbe a ka jele ya le hansi ka misava mara Xikwembu xi vulavula na yena a ri ndzeni ka khotso ra le hansi ka misava. Xikwembu xa vulavula. Yeremiya na loko a tshunxiwa a huma kun'wana a khomiwa a huma hinkwaswo swi nga n'wi humelelela a nga yimi ku chumayila. Hi yena nandza wa Xikwembu loyi a nga chumayela 15 years ku nga amukeli munhu Xikwembu mara a ri ku chumayeleni everyday a chumayela 15 years Ku ri hava na loyi a ngo, Xikwembu xa wena na xi landzela, na xi amukela. A ri one. Mara namuntlha hina malandza ya Xikwembu, u ri xi vuyisa ni le ka hina leswi, i vangani va nga lan'wa tikereke hi mhaka ya ku se ku na vanhu va sikisi ntsena? Yeremiya 15 years na wun'we a ri hava. Mara a nga yimi ku chumayila for the period of 15 years. Mara a nga karhali ku chumayila. A hi langutiseni mhaka leyi a hi ta yi twela kwihi namuntlha. Ka chapter 29 ya Yeremiya, twanani rito ra Xikwembu laha hi nga hlaya kona e verse 11 na 12 yi ri, For I know the plan, hayi plan, plans I have for you, declares the Lord. Plan to prosper you and not to harm you. Plan to give you hope and future. Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. A hi voneni. Jehovha u vulavula na Yeremiya mara namuntlha a ni kombela hi swi teka hi swi tisa ka mina na n'wina namuntlha Xikwembu xi vulavula na mina na n'wina a hi swi tekeni hi swi tisa ka hina na vutomi bya namuntlha Jehovha u ri ndzi na makungu ehenhla ka wena Makungu ya kona a hi ku ku vangela makhombo, mara makungu ya kona kumbe tipulani ta kona i ku ku katekisa na ku ku nyika ku tshemba, to give you hope, na ku ku komba vumundzuku lebyinene. Ndzi na pulani ehenhla ka wena, ene loko wo ta ka mina u ta ni huwelela hi xikhongelo, ni ta ku hi mina loyi. Loko u ni lava, if you seek me, u ni lava hi mbilu ya wena hinkwayo, U ta ni kuma naswona ni ta hlamula na swikhongelo swa wena. A hi voneni laha. Xikwembu xi nge vumbi munhu xi n'wi vumbela mahala. Xikwembu xi na makungu na n'wina. Makungu ya kona kereke a hi ku mi vangela makhombo. Makungu ya Xikwembu henhla ka vutomi bya n'wina a hi ku mi vangela mavabyi. Makungu ya Xikwembu henhla ka vutomi bya n'wina a hi ku mi vangela vusiwana. Makungu ya Xikwembu henhla ka vutomi bya n'wina a hi ku mi nyika mitshikelelo. Tipulani ta Xikwembu ehenhla ka vutomi bya n'wina a hi ku mi feyirisa, a hi ku mi tsandzekisa, a hi ku swa n'wina swi fanele swi salela ndzhaku hinkwaswo. Mara makungu ya Xikwembu henhla ka vutomi bya n'wina na mina i ku hi humelerisa. Makungu ya Xikwembu ehenhla ka vutomi bya n'wina i ku mi humelerisa, is to prosper you. To be prosperous is not taboo. A ni be xo yin'wana matimba kona. Xota, xota, xota. A swi yili ku humelela. Problem ya hina loko un'wana a sungula ku na manyunyu wa tonga wa tiendlisa u tiendla yena he ku hetiseka makungu ya Xikwembu a henhla ka vutomi bya yena hi ku makungu ya Xikwembu lexi a xi khongelaka i ku n'wi katekisa i ku n'wi humelerisa i makungu ma Xikwembu. Kereke mo ni nga chavi ku vula namuntlha ku loko mi ri ku hluphekeni a hi makungu ya Xikwembu. Loko mi ri ku hluphekeni a hi makungu ya Xikwembu. Ene kun'wana hi nga hi nga hiteleti vusiwana mi kuma ku ni na mpahla mara ni tsandzeka ku yi hlantswa ni ayina mpahla liya ni mbala swi nga ayiniwangi byi to nyanya ni vula vusiwana byi ta endla yini loko ku ri na xixevo xa kahle kaya n'wina mi xi kukumisa kunene byi to nyanya Mara loko mo swi sweka kahle na lava hundzaka hi patu va swi tiva ku ku nuhela nyama swin'wana swa kahle ku na swin'wana swi nga le ku endlekeni la va ka hina twanana sweswi mi nge le ku chumayeleni mi yi tiva ngopfu mimiti liya ya rixaka ra ka n'wina leyi loko ma ha ri vatsongo a mi vhaka ngopfu ka yona ene a mi yi rhandza ngopfu mhaka ku hayi a ku dyiwa kahle tsundzuka tsundzukani wa mi ya ka wona ma swi vona ku hala mina a mi yela ku dya ntsena laya hi mhaka ya ku leswi a swi dyiwa le a swi hambana ni leswa a hi swona se ka n'wina ku ta laviwa hi vamani ku te taniya na n'wina mi lava kun'wana hi mhaka ya ku ku dyiwa kahle na n'wina endlani ku swilo swi va kahle laha Makungu ya Xikwembu va ka hina i ku hi humelerisa, a hi ku hi vangela makhombo. Ka ha ri na munhu a hakela ku xiheleni sweswi. Zama hi matimba u bajeta mani u tikumela xitirikotani nyana u tlela u heta na mubedo va ka hina. Hi ndlela yaleyo, ni le ku profeteni swa kahle. Makungu ya Xikwembu a hi ku hi vangela makhombo, i ku hi katekisa. Amen. Papa Mabasa, mina ni endle layisense ni ri xikolweni. Ximalani lexi a ni koseriwa xo ku ni hakela xa xikolo na ku xava swakudya, ni ku ni teka xin'wana ni ti endlisa driving school. A ni ri na ku pfumela ku siku rin'wana mina ni ta dirayivha. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we. Sweswi mi lava ntirho wa ku dirayivha n'wina. Xo sungula mi na yo license. Ku hava. Okay, hi nga vulavuli hi license. U na yona learners? Na yona ku hava. A hi sunguleni nyana swin'wana. Makungu ya Xikwembu i ku hi humelerisa. Vana va Sunday school, makungu ya Xikwembu i ku hi humelerisa, a hi ku hi hluphekisa. Hi va na swa kahle swi kota ku saseka. Hi ku loko mi famba na n'wana dorobeni, Mi kuma ku mi ha nchumu xikhwameni xo mi ta kota ku n'wi xavela nyana swin'wana. Mi ta n'wi byela ku hinkwaswo leswi nga laha dorobeni swi borile, kasi a swi bolanga, u hava mali yo n'wi xavela. Mi fika la ku bakiwaka machipisi, n'wana a ku mhani kumbe papa mi xaveleni machipisi ku ma borile n'wananga. Xi ya kun'wana xi vona ice cream, mi xaveleni ice cream ku yi borile. Xi za xi ku mhani na se na dya xo bola. A ni hinkwaswo borile, xi za xi ku ni xaveleni se na dya xo bola. Kereke ya Hosi, makungu ya Xikwembu ni Peaceful Gospel a hi ku hi vangela makhombo, i ku hi humelerisa. Mi ni lava ku vona mindyangu yo humelela la, ni lava ku vona vanhu vo humelela. Aleluya! Mi nga vileli, ha khensa mhani wa mina. Mi nga vileli hi leswi mi hlanganaka na swona kumbe leswi mi nga hlangana na swona le ndzhaku. Sweswo swi ta va matimu ku mi tshama mi hundza hi laha. Mara loko ni mi langusa, ni vona munhu wo humelela. Ni vona munhu wo humelela. Aleluya! Hi lava ku ku ba nkarhi fridge ya le kaya yi tsandzeka no xexo laha ndzeni laya ni ri nkarhi lowu wa ta hi mhaka ya ku makungu ya Xikwembu a hi ku hi fambela ntlawa, a hi ku hi fambela vusiwana, i ku hi humelerisa. Ene twanani kereke, mi tshame mi xiya ku loko se swilo swi ri kona na ku swi navela a ha swi naveli, mo swi hita hi swi kona, mo swi hita hi hi mhaka ya ku swi kona. Makungu ya Xikwembu yi humelerisa yini? Nakambe makungu ya xona i ku hi nyika ku tshemba. Ku na vanhu lava nga heleriwa hi ku tshemba. His plan is to give you hope. There are people who are hopeless in this world. Ni vula ka misava leyi lava nga hela matimba. Se tipulani ta Xikwembu ti tlela ku hi nyika hope, ku hi va na ku tshemba ku ina a ni na mali sweswi, mara Xikwembu vana va mina xi ta endla ku va dyondza xikolo va ze va heta. Xi ta swi endla Xikwembu hi ri hava mali laha kaya, mara Xikwembu lexi silivhere na nsuku swi nga swa xona xi ta swi endla ku ku huma mathicara mutini wa mina, ku huma madokodela mutini wa mina, ku huma tiloyara mutini wa mina, ku huma swirho swa xiyimo xa le henhla. Xikwembu xi hi nyika hope. Mi ku mi rhangela ndyangu mi ri wexe, papa va ndyangu va nga ha ri kona emisaveni, mi sele mi ri one, ni ri Jehovha u ta mi nyika ku tshemba ku vutomi bya ha ya mahlweni ene swa kahle swi ta endleka. Va ta za va ku a ku na wanuna wa le xihundleni ke, kasi u kona wanuna wa le xihundleni, i Jesu lowo fafazela, loyi a nga tlangiwiki hi nchumu. Hi wena wanuna wa le xihundleni loyi loko hi khongela swa endla. Ay, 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 ay. Kereke ya Hosi, makungu ya Xikwembu i ku hi nyika ku tshemba. Muntshwa, loko ku ri ku lembe leri nga hela u pasi mara a wu pasanga kahle, va nga na ku tshemba ku ti-result ta wena ta lembe ra sozo ku ta va na ku cinca. A ko va lembe xe, i lembe ra sozo. Ha ponisiwa, ha horisiwa kwihi na le timbilwini phela, na le timoyeni, na le miehleketweni ya hina. Ha tshunxiwa, ha hanyisiwa, ha swi ya ku endlekeni. Ni ri aka kereke, ponisiwa, horisiwa, tshunxiwa, hanyisiwa ematlhelweni hinkwawo hi vito ra matimba ra Yesu. Makungu ya Xikwembu i ku hi nyika ku tshemba. Sweswi hi nga tshama kwala, van'wani mi sasekile, mi ti-make-up-ini, mi sasekile, swi kahle, mara a mi sunguli ku luzekeriwa hi ku tshemba n'wina. Ku na vanhu lava loko a tshame a ri yexe a ti byelaka ku lembe leri a ni tshembi ku ni ta ri heta na ha hanya. Swa vuriwa hi munhu sweswo, mara swa za swi fika na munhu a ti byela ku hayi, na titwa ku lembe leri ni ri ni ri wa ri heta hi vito ra Yesu. Wa swi lava leswaku ra hela na lama taka mi ta ma heta. Yehovha u ri, Ni ta ku bebula, ni ta ku tlakula, ni ta ku rhwala ku kondza u basa nhloko. Beburiwani hi Xikwembu, rhwaliwani hi Xikwembu, tlakuriwani hi Xikwembu. Laha ku nga na swiyimo a xi mi tlakuli mi hundza, ni ri laha ku nga na milambu a xi mi bebuli mi pela, a xi mi bebuli Xikwembu lexiwani, xi mi tlakula swi famba kahle hi vito ra Yesu. Amen. Sweswiya swa masiku musi. Load shedding. Hayi, a swi hi hlamarisi, na swi tivi. Aleluya. Xikwembu a xi mi bebuli, xi mi kotisa. Makungu ya Xikwembu kereke i ku hi nyika ku tshemba. Papa wa mina, ma ha ri na kona ku tshemba n'wina na? Aka vana va n'wina ma ha ri na kona ku tshemba? Aka vatukulu va n'wina ma ha ri na kona ku tshemba na? A hi ve na ku tshemba. A hi ve na ku tshemba ku siku rin'wana ka kereke leya ka Mnikinisi hi ta va hi tshamise leswi, mara ku ri na van'wana va nga ta va tshami henhla so. Ku na lavo tshama henhla na lavo va va le hansi. A hi tibyeleni ku swi ta endleka. Halleluya. I ku hi nyika ku tshemba. Van'wana a hi sunguli ku give up. Mi nga give up. Munhu loyi a nga endla ndhuluku ve ri u feyile ko tala ngopfu munhu loyi. A feyila va za va ku zama ku endla yini? Tshika xikan'we swilo leswi. A za a ku no, leswi a ni nga tsandzeka ku swi endla swi vula ku i swilo leswi ni nga ta ka ni nga swi koti, mara leswi nga swona swi ta za swi endla. Ndhuluku yi za yi endla, namuntlha ndhuluku yi hangalake misava hinkwayo. U feyile ko tala ngopfu mara a nga karhali. A nga endli yini? A nga karhali. Vutomi byi ya mahlweni. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Mfundhisi van'wana va vula vumbhoni byin'wana va ni tsakisa. Va ku a va tlela ndlwini ya makenya. Loko va tlele va wisile siku rin'wanyani, a ni na na nhlekani wa tiwisela nyana kwalaya ndlwini ya wena. Vo vona lexa kwalomu ka nsuku xi famba le henhla le. Ivi xi xupuka xi lexiya xi wa xi ku mha ehansi. Xi ku hwi nkarhi wo leha. A xo tiyingisela. Ku na ha hanya na? Ve ri ku ri khale xi pulutapulutanyana ncila. Ivi xi suka xi tlhe xi sungula ku gonya xi ya le a xi ya kona le. Ivi xi swi kota. Heyi, hambi u wisiwe hi swiyimo, tiyingiseli, u pfuka, u titsutsa, vutomi byi ya mahlweni. As long wa ha hanya, hi sayini ya ku komba ku ka ha ri na ku cinca kukulu ku nga ta va kona. Ka ha ri kona, ka ha ri na ku tshemba. Rito ra Xikwembu ri ku, Na nsinya lowu nga bolela kumbe timitsu ta wona ti nga bolela emisaveni, ku na ku tshemba ku loko wo kuma nkahelo wa mati ntsena, wu ta tlhela wu hluka wu hanya. Nkahelo ntsena. A hi vulavuli hi mati, nkahelo njhe, just a vape. Wu ta hanya. Se makungu ya Xikwembu i ku hi nyika hope, xi hi nyika ku tshemba. Mi apply ngopfu n'we mi nga ri ku tekiweni. Sweswi mi fikile na ta ku a ti-C_V ta yena a na ha tsali ni ni karhele no printa printa ni ku ni posa posa. Heyi ma ta va ku humelela yini vuton'wini lebyi? Wa ku va le kule vana lava. A ni lava ku nyika xikombiso nyana mara ni ta mo ni swi vulavula kunene. Va ka hina tana n'wananga tana e tana u nga chavi tana u ta kateka ka amen aha hi loyi n'wana se tana vona vona ma n'wi vona tanihi mutswari ma n'wi rhandza n'wana wa n'wina mara loko o kombela ku xaveriwa foni ya 10000 mi nga n'wi xavela loyi why mi nga n'wi xaveli ma n'wi zonda eh i n'wana wa n'wina loyi mi n'wi rhandzaka mara u lava mi n'wi xavela foni ya 10000 rand Why mi nga n'wi xaveli? Wa ha ri tsongo a nge se fita ku a nga khoma foni ya 10000 rand a swona se makungu ya Xikwembu a hi ku hi vangela makhombo kumbe ku tsandzeka ku hlamula swikhongelo swa hina kun'wana xi vona levhele ya makulelo ma hina a ximoyeni Se mi swi twisisini ku a xo ala Xikwembu a ni. Va ha ri tsongo. Mara n'wana loyi loko a ku 20, 25 ma ngo se se a nga yi khoma foni yeleyo a kha yi hlayisa hi swona mara sweswi a nga lungha na okay sweswi mi nga n'wi nyika makhiya murhu ma benz to mi n'wi nyika na movha mi ku famba ni xavela swo karhi mi n'wi nyika makhiya ma benz mi vula ma ma benz mi nga n'wi nyika n'wana loyi ma n'wi zonda Xo sungula hambi layisense wa hava na ku fita layisense a nge se yi fiki ene loko mi n'wi nyika makhiya ya movha a famba rexe ma n'wi xavisa a nga endla accident anytime a hi ku ma n'wi zonda swa boha mi ku ha n'wananga rila u tumbuluka makhiya ni nge ku nyiki a ta ku hayi mi vona age ya yena na level ya yena se na le ximoyeni ku na ti-level Se ma swi twisisa? Se ku va n'wina mi khongele nkarhi wo leha swin'wana swi nge se hlamuriwa, a mo zondhiwa. That's why loko ri xa hi fane hi lwa swinene hi lwela ku hi kula ximoyeni ku hi ta kota ku kuma na leswi fambelanaka na level ya hina. Loko no va ni tshame sofeni kaya loko ni vona TV, ni vona tiyindlu leti nge le ku xavisiweni vo Cape Town kumbexana kun'wanyana. Ho, va ku ku hayi yindlu ya so leyi yi endla 100 kumbexana yi endla 50 000. Mi ta ni wa ni tshamile le ku yingiseni, o leya 50 000, a ni no fanisa. E va ku leyi yi endla 110 000, se ni lava ku yindlu ya kona ku endlise ku yini ya 110 000. I va ku leyi i 200 000, se ni lava ku vona. Okay, hayi no, mama yi twa mali yeleyo. Ivi va fika ka yin'wana, va humesa ximbitimbiti xin'wanyana, va ku lexi i 5 million. Mi ta ni vona sungula ku rhelela sofeni. Ma swi twisisa? I ku na yi twa ka level ya wo 5 million, hayi, ni lava ku xavanyana yini, ene kumaka yo va na tirhumu to talanyana. Mara lava va nga na mali ya ku hundza 5 million, loko yi vulavuriwa va ku yi 5 million, ku va a ha tshamisi sweswiya sofeni, a nga rheleli a ku yi a cinca engele. Ma swi twisisa? U lava ku vona ku okay, leswi va ngo ni ya yi 5 million, ni nga xava tingani tiyindlu, hi mhaka ya ku level ya mali leyi a nga na yona ya pfumela. Ta lamuseriwa laha mi ngo swi na tilevhele mani. Se mina na n'wina a hi lweni ku hi fika aka levhele leyi ya ku loko tipulani letiya ta Xikwembu ti fanele ti humelela, ti hatla ti endleka hi ku vona na levhele ya hina. Famba swinene ya hosi. A xi tizondhi Xikwembu. Xikwembu xi na makungu na n'wina. Hi yona mhaka Jehovha kwini a ku andlala tipulani ta wena amahlweni ka mina, kutani mina Yehovha ni ta ti tiyisisa. Mata hikwalaho ka yini Xikwembu xi lava ku hi andlala tipulani ta hina mahlweni ka xona? Xi lava ku vona tipulani leti n'wina mi nga na tona, xi vona ku swa fambelana na tipulani leti xi nga na tona hi vutomi bya n'wina na. Se loko n'wi mi endli ta n'wina tipulani, ivi xi teka leti Xikwembu xi nga na tona, xi tiveka la, xi langutisa, xi swi vona ku ya swilo leswi swa yelana munhu lowu na ku navela hi pela. Kahle kahle, planning is very important. Amen. When you fail to plan, you will plan to fail. Swi nge endleki xin'wana mi ta xi pulana kwalano. Munhu u fanele a pulana ku ni lava leswi na leswi. Se Xikwembu xa swi vona ku okay, munhu loyi u na vision, u na xivono. Se xivono lexi a nga na xona hi mpela swa fambelana na leswi, ivi Xikwembu xi swi tiyisisa, swi kota ku hatla swi humelela. Amen. Mara loko swi ta Xikwembu xi swi vona ku ha leswi ko va tipulani ta yena leswi, xa swi susa. Xikwembu xa ti susa tipulani ta munhu ku tirha letiya ta xona letiya tipulani, hi mhaka ya ku tin'wani ta hina tipulani xa swi vona ku leti ti hatla ti n'wi dlaya. Tipulani leti na tisa leya mina yi nga ta endla ku a kota ku hanya, mara a hanya nkarhi wo leha. Ivi ku nghena tipulani ta Xikwembu, a mi zondiwi mhani leyi, a mi zondiwi papa muntshwa, a wu zondiwi. Xikwembu xi na makungu na wena, mara xa ha lava ku hi tlakuka na le ximoyeni ku tipulani letiya ti kota ku humelela. Ni nga vona mavoko lama nga ha mfundhisi. Hayi, hayi, hi le ku fambeni swin'we, hi le ku fambeni swin'we. Ha khensa swinene. Se Jehovha u ri makungu ya mina i ku ku komba vumundzuku lebyinene. Hi famba swin'we, kereke ya hosi? Se loko ni lava ku komba vumundzuku lebyinene, swi vula ku na switepe swa mahanyelo ya mina a tirheleni ra swa Xikwembu swi fanele swi determine na leswi Xikwembu xi nga swi pulana, swi fambelana, swi leswi swi kota ku saseka. Hi famba swin'we, kereke ya hosi? Hi famba swin'we, kereke ya hosi? Swi fanele swi endla yini? Swi fambelana, swi hatla swi saseka, hikuva Xikwembu xi lava ku hi komba vumundzuku lebyinene. Twanana, what you vutomi hi byoxe ne, life is determined by three things: yesterday, today and tomorrow. Okay, what you are today ne, is the result of yesterday, and what you will be tomorrow will be the result of today. Vutomi byi determiniwa hi swilo swinharhu: tolo, namuntlha na mundzuku. Leswi mi nga xiswona namuntlha i mbuyelo wa tolo. Mi endli i ku mi endli yini tolo? Mi endli yini tolo n'wina? Leswi mi nga ta va xiswona mundzuku ku ta va ku ri mbuyelo wa namuntlha. Mi endla yini namuntlha? Se swi vula ku swilo leswi swa lunghiseriwa Xikwembu xi swi ku munhu loyi u serious na vutomi ivi na xo Xikwembu xi n'wi lunghisela. Hi yona mhaka n'wina loko mi ba goza Xikwembu xa tsaka xi ku n'wananga swa tikomba ku swa kahle wa swi lava u nga ha vileli hi goza ra vumbirhi ni ta ku bela rona ku ya mahlweni. Se goza ra vumbirhi na ra vunharhu xi mi bela rona. Vonani la sweswi hi le ka 20 mani sweswi i lembe mani leri? Hi le ka 2022 a hi swona? But Xikwembu already xi le ka 2023 xi tshameli n'wina, xi prepare-li n'wina, xi lunghisile, xi fikile ka 2023 wa n'wina. Mara n'wi khonge xikhongelo xo lembe leri mi nge ri heli. Ku ri ku Xikwembu xi rhangile, xi tshamile ka 2023, xi lunghisile, xi lava ku mi vona mi ri ofisini mi ri ntirhweni, xi lava ku mi vona mi ku mi langha movha wa kahle garage. N'wina hanyelo na maendlelo a swi fambelani. Xikwembu xi fike khale ka 2023 ya n'wina, xi lunghisile. Hambi vo a nge ri heti lembe, a lembe leri taka a nge ri voni, ni vula lava nga mi tsakeliki, vo to vona mi nghena aka lembe leriya, ene mi nghena mi sasekile ku tlula na lembe leri. Aleluya! Xikwembu xi na makungu na n'wina. Xikwembu xi na yini? Xi na makungu na vutomi bya n'wina. Twanani Jehovha u ri, u ri ni ku tivi khale u nge se vumbiwa akhwirini ra mana wa wena. Ni ku tivi khale u nge se va na xivumbeko. Ni ku hlawula ni tlhela ni ku anointa. Se vona, ni ku nyika matimba ya ku byala na ku tsuvula, na matimba ya ku aka na ku mbindzimuxa. Matimba lawa na ku nyika. Se swi vula ku kuma tipulani ta Xikwembu ti hatla ti humelela. Swi le mavokweni ma hina, matimba ya ku byala swa kahle na ku tsuvula, na matimba ya ku aka na ku mbindzimuxa. Okay. Swi vula ku Hi tsuvula mfava lowu nga lavekiki, hi byala leswinene swa vutomi bya hina, hi pintimuxa leswi nga lavekiki makhumbi lawa a ma akiwe hi lowo biha, hi aka leswinene leswa kahle leswo saseka. Matimba ya ku aka na ku mbindzimuxa ma le henhla ka hina, mara lexi hi salelisaka ndzhaku I ku va hi lava ku maka ka foundation ya sweswiya swi nga hi xanisa ngopfu. Hi lava ku tlhandlekela kwalaya. Swi nge rhwali mikateko ya n'wina sweswiya. E-e, mbiti muxani, ku, ku va level, mi sungurisa kahle, mi ta vona vutomi bya n'wina byi kota ku va kahle. Mara n'wina hikuva mi lava ku costiwa, mi lava ku maka henhla ka foundation yeleyo, ene ma yi vona ku leyi foundation leyi ku ta va na problem. Va ka hina. Ko tala tiyindlu ta hina hi belele hi swileti leswa semende leswi swi kahle ene swi sasekile na yindlu ya kona loko mi yi langutisa ya saseka mara mi nga tsakisiwi hi ku vona mutini wun'wana va belele hi swileti leswiya na n'wina mi vhe mi ku mi lava ku belela hi swona swileti leswiya swi lava na foundation ya yindlu ya n'wina yi sunguriwe swi swi tiveka ku ku ya beleriwa hi swileti leswiya hi mhaka ya yini swa tika loko ku ri ku mi yi maki yi ti fana na yeleya mi yo yo tsala hi nenge yi ku i ku akani kwala landzelelani kwala ivi loko yi hela mi ku belelani hi swileti leswa semende ku ya moya lwangu ri ta sungula ku tshovekela loko ri sungula ku tshovekela mi ta vona yindlu ya n'wina se foundation ya tsandzeka ku rhwala leswiya swi nga le henhla leyi mi ta vona se yi loko yi ku khehle le hansi leyi se yindlu yi sungula ku davuka se Mi ta vona na movha wa mina loko wu hindza ku se va yimile mfundhisi Mashava mi ri ndlwini mi tlele mi nge se huma hi rifa leri nga ta va ri humile mi ta vona movha wa lowa wa mfundhisi lowa ha ku hindza swi la ni pfuka ni ya ku hlambeni hi ku hatlisa nkarhi se wu fikile hi mhaka ya ku yindlu ya n'wina a yi pulaniwangi ku sukusela hansi se mi nga tsakisiwi hi ku fulela swilo leswiya fulelani mhani kumbe swi tiva ku foundation ya fambelana na swilo leswiya swa collaborate na Va la museni va la mi a ho tsakisiwa hi ku hayekela hayekela se munhu a nga ni voni ni belele yindlu ya mina hi mazingi a twa inge kumbexani no va hansi ngopfu i swi fambelana na foundation ya yindlu ya mina ma swi twisisa e leswi ni va ku yindlu ya mina yi belerisi swona swi fambelana na xikhwama xa mina swi fambelana na yindlu ya mina hi ku ni lava ku yi heta malembe mo tala Se hayi van'wana mi le ku tsakeni nyana 2 to 3 years mi vona loko se yi ku 5 years mi ta. ta yi ku yindlu se yi mi hetela mugini yi ta sungula ku jekiwa na hi tinsimbi ta structure mara yi beleriwe hi mapulanga mara se ku katsiwa na tinsimbi lahaya ku lwangu ri khigeteriwa hi mhaka ya ku a swi fambelani na foundation loko ku munhu lava ku rhwalisa switepe leswiya sungulani la ka foundation hi ndlela yin'wana pfumelani foundation yi mi durhela ngopfu mi chela concrete ya kahle ku tiya loko ku na tinsimbhinyana tin'wana ta nghena a ti ngheni ku ku hela mali yi nge se tlakuka yindlu hi mhaka ya ku ma swi tiva ku yindlu ya mina yi fanele yi tlakula makhumbi mambirhi ku ya le henhla mi nga voni ndhawu story yi makwini kumbe va maka njhenjhe swi sungula ka foundation foundation leyi yi fanele yi swi tiva ku ku ta va na xilebe xin'wana laha henhla ku tlhe ku makiwa yin'wana yi ya le henhla se loko ku triple story ku fanele ku tlhe ku va na xilebe xin'wana se foundation hi yona yi fanelaka yi rhwala swilo leswiya hinkwaswo leswiya se na hina ku va tipulani ta xikwembu ti hatla ti humelela henhla ka vutomi bya hina swi ya hi foundation ya hina eritweni ra xikwembu yi njhani foundation masungulo yes hi la ku rhwala swa kahle swi tlakuka swi va kahle mara foundation yi ta swi kota na va ka yini munhu wo tirhwale swisekanyana a chelachela ku endliwa yini va va endla double story double i foundation ya double story liya loko mi ya ko foundation ya ko yi tsema hi laha ko tala se ku la ku tlakuka double hey ya eta foundation mi swi vona mi chava na loko ku cheriwa xilebhe xa kona mi chava na tinsimbhi ta kona ti na mavito va swi tiva ku na vo wa yini yini swi ku yini ti ti na mavito leti kotaka ku rhwala ku ya le henhla leyi loko mi fika mi yi langusa nsimbhi ya kona mi twa yi dya 1000 yi ri yoxe nsimbhi nyana so ene lava vo maka double story ve te va lava 100 mi swi ene tinsimbhi leti ti ya petsapetsiwa ti nghena nghena lahaya hi mhaka ya ku yindlu ya n'wina yi lava ku rhwala ku ya le henhla se mikateko na tipulani leti xikwembu xi nga na tona henhla ka vutomi bya hina hi ready ku yi rhwala mikateko leyi na hi ready ku yi container na munhu u lava mikateko mara u kangetele hi xipfalo xa coldrink munhu u yi phikini mikateko yi fanele yini se ni vula ku a na u fanele u vakele mabavu madrongi swi tikomba ku wena ku lava ku nghena mikateko ya straight laya hi ku vula leswi ya hosi a hi tirheni hi matimba ka swa xikwembu hi kula siku rin'wana na rin'wanyana hi ndlandlamuka siku rin'wana na rin'wanyana xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa hi vito ra matimba ra yesu kreste wa nazareta a hi hetele hi ku hlaya vhesi leyiwani amen okay ya a hi dyondzeni ta tlhela hi bazela nyama yin'wana se se tata se papila ra johana ro sungula chapter 5 hi hlaya verse number 4 papila ra johana ro sungula chapter number 5 hi hlaya verse number 4 lava nga yi kuma hi ku hatlisa mi nga hi hlayela yona Xin'wana ni xin'wana lexi tswariweke hi Xikwembu xi tlula misava, kutani ku tlula loku tlulaka misava i ku pfumela ka hina. I mani loyi a tlulaka misava xana? Hi yena loyi a pfumelaka leswaku Yesu Kreste i N'wana wa Xikwembu. Tlhela mi yi hlaya futhi mi yi hlayela henhla so mi endleke nhloko ra dimoni se Xin'wana ni xin'wana lexi tswariweke hi Xikwembu xi tlula misava. Okay, twanani. Xin'wana na xin'wana lexi tswariweke hi Xikwembu kumbe lexi tswariwaka hi Xikwembu xi hlula misava. Mina na n'wina tanihi vana va Xikwembu a hi tswariwanga hi wona moya wa Xikwembu. Se xi nchumu lowu wu hlula misava. Yana mahlweni. Kutani ku tlula loku tlulaka misava i ku pfumela ka hina. I mani loyi a tlulaka misava xana? Hi yena loyi a pfumelaka leswaku Yesu Kreste i N'wana wa Xikwembu. Twanani, ku pfumela ntsena ku Yesu Kreste i N'wana wa Xikwembu, mi hlula misava. Vatshuri, loko ku fika December, mi kumeka mi ku mi dedeleka na vona n'wi mi khomi swibodlhelana, u hluriwile hi misava. Ya ku hlula. Loko nkarhi wu nge se fika, u yime hansi ka nsinya loko hi ku thocha hi tivoni navusiku, u jika u tumbela, swi tivi n'wananga ku misava yi le ku ku hluleni. Wa hluriwa. Se leswi tswariweke hi Yehovha swi hlula misava. A ha ha hanyi ku chaveni, hi famba a ku vonakaleni, hi nga chavi nchumu. Hi hlula na mimoya ya vuloyi, a yi na matimba hi ku hi tswariwile hi moya wa Xikwembu. A ri hava xiloyiloyi. Mani mani wa loya. He ku ngheni nyoka laha ti nga ha ti hloteli tinyoka ta vanhu ti ti famba hi ku nyoka phela kwalaha ka n'we ta hindza na vusiku lahaya ti ti le ku hloteni ti lava swakudya mara u ta kuma makhelwana ni va voni kahle mina xiloyiloyi munhu loyi a nga tswariwa hi moya wa Xikwembu u hlule misava a swa ha n'wi chavisi swilo leswiya hi yona mhaka swi va Xikwembu a ku na vuloyi lebyi nga tirhaka erixakeni ra Israyele rixaka lera Jakobo hambi ku ri vungoma byi nge endli nchumu why loko hi sa hi va vana va Xikwembu hi hlula misava hi hlula yini hinkwaswo leswi tswariweke hi hosi Xikwembu kumbe hi moya wa Xikwembu swi hlula misava amen ene lava hlulaka misava hi lava nga na ripfumelo lava pfumelaka eka Yesu se mina n'wina hi pfumerile hi hlula misava misava yi le hansi ka minkondzo ya hina swilo leswi humelelaka la misaveni swi le hansi ka minkondzo ya hina swiyimoyimunyana leswi a swi mininginisa swi le hansi ka minkondzo ya hina hina hi vahluri hi ku hlurisisa ha Kreste loyi a hi nyikeke matimba ha hlula a hi ngo ha hlula hinkwaswo leswi tswariweke hi hosi swi hlula misava hi lava ku vona ku hlula misava misava yi nga hluli n'wina aleluya mi nga lawuriwi hi misava yi hisa hala na n'wina lawulani yona hi mhaka ya ku mi nyikiwile matimba Xikwembu xi na pulani Xikwembu xi na makungu ehenhla ka vutomi bya n'wina aleluya Matewu 6 verse 33 mo ni fika kwala ti nga tali ngopfu ti nga tali ngopfu nga ta ti ni confuse yi ri Matewu 6 verse 33 Rhangani mi tilavela mfumo wa yena ni ku lulama ka yena, kutani sweswo hinkwaswo mi ta engeteriwa swona. Seek ye the kingdom of God. And all things shall be added unto you. Twanani ku yi ri yi ri rhangani mi tilavela mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka wona leswin'wana swi ta landzela yindlu ya kahle yi ta landzela movha wa kahle wu ta landzela degree yi ta landzela masters yi ta landzela leswana leswi a swi ta landzela mara lexi hi fanelaka hi rhanga hi xona i ku lava mfumo wa Xikwembu na ku lulama ka wona and ririmi loko swi fika ka mhaka ya mfumo wa Xikwembu yi ri ku sukisela enkarhini wa Yohana Mukhuvuri mfumo wa Xikwembu wu xaniseke ngopfu wu xanisiwe ngopfu naswona lava va tikumelaka wona mfumo lowu hi lava nga na matimba lava nga na matimba va tivutleli wona na sweswi lava nga na matimba hi vona va tivutlela mfumo lowu wu na vanhu lava nga ta wu vutla xiyimo xi xi tika ku laveka vanhu lava va ta endla yini hi matimba the violent shall take it by force hi teka hi matimba yi ri rhangani La Yesu a ri karhi a dyondzisa na ku kombisa ku mi nga tshuki mi tivilerisa ha nchumu ku mundzuku mi ta dya yini kumbe mi ta ambala yini hikuva vutomi bya n'wina ntsena byi tlula swakudya vutomi ntsena byi tlula swakudya naswona miri wa n'wina ntsena wu na nkoka ku tlula swiambalo leswi mi swi rilelaka miri wa n'wina ntsena wu na nkoka ku tlula yini na swiambalo se a ku mi nga vileli leswi a ku okay langusani tinyanyani ta nhova a ti byali a ti tshoveli mara swi se tshama swi cela na ndlala swinene Xikwembu xa swi fihluta A ku famba nhoveni mi ya vo byanyi bya nhova byi tshama byi sasekile. Leswi byi bombisaka swona, hambi Solomoni a vuhosini bya yena a ngi se tshama a sasekisa swona. Byanyi bya nhova byi sasekisiwa hi Xikwembu. Se n'wina mi nga tshuki mi tivilerisa ha nchumu. Hi mhaka ya ku vilela. Number 1, swa basukisa. Loko mi vilela mi nga heti. Number 2, ku vilela swi borisa marhambu. Amen. Naswona ku vilela va ka hina swa vabyisa. Ku vilela swa ondzisa. Mina ni ondza ni yo lala. A swi vona? Ni ta ku na n'wina mfundhisi. Mina ni yo lala. Ku na ku ondza na ku lala. Se ku vilela swa ondzisa. Ene ku vilela swa karhalisa. Naswona ku vilela swa dlaya. Ivi Yesu a kombisa ku, Phela a ku vileleni ka n'wina, ku hava ku mi nga ngetela na awara yo hanya evuton'wini bya n'wina, kumbe ku ngetela ntsengo wa malembe ma ku hanya ka n'wina endzhaku ka loko mi vilerile. Se n'wina aka leswi hinkwaswo leswi mi swi rilelaka, ti-needs na ti-wants, rhangani mi tilavela Mfumo wa Xikwembu, leswin'wana swi ta landzela. Loko hi lava Mfumo wa Xikwembu, swi endla ku tipulani leti Xikwembu xi nga na tona ehenhla ka vutomi bya hina ti hatla ti humelela. Xikwembu xi na makungu na n'wina. Makungu ya Xikwembu ehenhla ka vutomi bya n'wina na mina a hi ku hi vangela makhombo, i ku hi katekisa. I ku hi humelerisa na ku hi komba vumundzuku lebyinene. A nga vulavulanga na ndza wa hosi leswi a khomisiwe swona. Ndzi hetile ku dyondzisa. Loko ku ri ku laha xikarhi ka hina laha a ku ri na munhu loyi a hleketa ku dya poison, tshika swilo sweswo, Xikwembu xi na pulani na wena. Na loko vanhu van'wana va endla ingi va ha ri hava pulani na wena, Xikwembu xi na pulani, xi na makungu ehenhla ka vutomi bya n'wina. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Xikwembu xi na yini? Xi na makungu henhla ka vutomi bya n'wina. Loko ku ri ku a mi hleketi ntambu, rivalani hi xixexo mi tibyela ku mi ya ku tisungeni. Swa n'wina se mi luzi hope. Hayi, ku na tipulani ta Xikwembu ehenhla ka vutomi bya n'wina. Mo ni heta hi leswi. Hi xifaniso, van'wana va twisisa ngopfu hi xifaniso. A ku ri na mhani un'wana, mhani loyi a tekiwe hi munhu loyi wo rhandza ku ba. Be ku na vavanuna lavo rhandza ku ba, ngopfu lava va khale lava. A a hlupha manana loyi a ba. Ene papa loyi a nga pfumeli ku mhani lava va ya na le kerekeni. Loko va ya kerekeni a swi ta tika ngopfu, why yi kerekeni? Se a fane a ya kerekeni hi ku nyengeleta, va nga swi voni papa va le kaya ku mhani a va yi kerekeni. Papa loyi a hlupha, ma va tiva vanhu vo hlupha musi vo abuse mi swi vona ku ya lebyi papa dya hlupha. La ka ku na loko papa va vuyile vana va vhe va va ngheneteli va ya ku tleleni va nga twi vurhongo. Se loko a ta hluphisa leswiya papa luya Siku rin'wanyana a tibyela papa loko mhani loyi no lava ku n'wi tshikelela a za a lan'wa laha. A endla yini na? A teka makhiya ma ma Benz ma movha wa Mercedes Benz a famba na wona papa luya a ya ma hoxa lwandle a ma hoxa le xikarhi le. Loko a vuya a ku ka nsati u ma vone kwihi makhiya ma mina la? Se mhani lava va ku, A ni ma vonangi makhiya. U lahli makhiya ma mina na ma lava. Ku ri ku hi ya nga ya ma cukumeta kwihi? A lwandle. Mhani luya vhiki leriya a nga dyi ro vupfa makhiya wee, ni hava ma spare hi wona ntsena. Ene a teki nyana masiku lahaya vhikini papa luya ku a nga yi tirhweni a ku vona a ni le ku yeni le tirhweni hi mhaka yo kasi wa swi tiva ku u teki masiku tirhweni o hemba vona a ni le ku yeni le tirhweni movha pfuka wu khiyisiwa sweswiya U lahli makhiya ma mina, a ni ma veki kwala, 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 kwala. Kasi wa swi tiva ku i a ya cukumeta makhiya lawaya a lwandle, ku a ta tshikelela mhani loyi a za a lan'wa lahaya kaya. A kuma ku mhani a va lan'wa. Masiku ma vhiki ya le ku fambeni. Hi ku mhani loyi a rhangi a tilavela mfumo wa matilo, a ya mahlweni ka Xikwembu. A ku, Xikwembu, ku lahleki makhiya la kaya. Vuyisa makhiya ma vanhu. Makhiya ma le ku lavekeni. Xikwembu, mina wa swi tiva ku A ni na makhiya. A ni zangi ni ma khoma na ku ma khoma, mara na sukumetiwa, na biwa, na hluphiwa, na hlekuriwa. Ku laveka makhiya mabetse la kaya. Mhani luya loko a tshamile vhiki ri le ku fambeni kwala ku heleni ka vhiki hi weekend la ma swi tiva hi ti-Saturday vavanuna van'wana vo tiyela tihlampfi ekurhini. Loko va va ti phasela tihlampfi kwele lwandle va phasa tihlampfi leto tala va vuya na tona loko va vuya na tona va vuya la ka va xavisa tihlampfi se ku heli vhiki phela loko va ka va xavisa tihlampfi leti a va ri na tona ti hela tihlampfi letiya hinkwato mara ku sala hlampfi yin'we yikulukumba loko va ka va xavisa vanhu va nga yi xavi hi ku a yi durha hi ku a yi durhile va za va ya nghena mutini luwa ku nga lahleka yini makhini kumbe a ku humelelile va ku yi xavisa nhlampfi i mali muni ene papa yi rhandza tihlampfi phela se va vula va ku hayi mali muni va ku a mi chichinyana va ku a hi ta mi chichela kahle kahle a hi lavi ku famba hi ri na tihlampfi kaye ivi papa leyi a yi xava hlampfi yi vitana mhani luya hi ndlela ya tihanyi to chuhisa ya endla hlampfi leyi endla xixevo lexi ivi mhani lava va teka hlampfi leyi va sungula ku yi hlantswa va sungula ku yi halela hambileswi a tihlampfi swi kotiwaka kahle hi vopapa ni vula loko ta ha ku huma le matini leyi mara mhani lava va yi basisa se loko va yi boxa hlampfi liya mhani liya lavaya vo twa ku khe le ndzeni va hlamala i yini xi ngo khe loko va zama ku boxa vo twa ku khe le ndzeni le loko va ku e vo kuma makhiya hi wahi makhiya lawa mabetse lawa mi nge le ku lavekeni se va ma humesa makhiya lawaya mhani un'wana na un'wana wa swi tiva swa ndyangu wa ka vona swi vonka hambi ngo makhiya ku fana lawa hi wo lawa mi nge le ku lavekeni la tano a vitana papa wa muti papa a hi wona makhiya lawa a mi kumile ku ma laveni na lawa ni ma kuma la ndzeni ka hlampfi la papa loyi a sungula ku humesa mihloti a sungula ku rila a ku nsati wa mina hakunene se ni swi vonile ku Xikwembu xa wena lexi u xi khongelaka xa hanya ni ku hluphi malembe lamo tala ni ku tshikelela makhiya lawa hi mina ni nga ma teka ni ya ni ya ma chela le lwandle ku ni ta kota ku ku hlupha kahle swi endla ingaku hi wena u nga lahla makhiya se ni kombela ku u ni rivalela ka timhaka hinkwato leti ni nga ti endla ene ku sukusela namuntlha na ku landza kerekeni leyi u khongelaka kona Ni kombela ku hi sungula ku hanyisana kahle laha kaya vutomi byi ya emahlweni. Xikwembu xi rhumela hlampfi yi mita makhiya. Lavo ncova tihlampfi loko va ya, Xikwembu xi yi rhumela ku yi ya khoma xinto loko yi phasiwa yi ta kota ku heleketa makhiya. Loko mi rhanga mi tilavela ku nwa matiko, xin'wana Xikwembu xi ta mi vulavulela. Tilo ri ta mi vulavulela hi n'wexe. N'wina ntsena rhangani mi endla yini? Mi tilavela mfumo wa Xikwembu. Ene voni ku ka n'wina tipulani ta Xikwembu leti xi nga tipulani ku hava nga ta ti vona ti ya ku humeleleni. Mi mingi full gospel mi khongela ku tipulani ta Xikwembu hi vutomi bya mina na n'wina ti humelela. A hi yimbeleleni hi ya khongela hi ri karhi hi khongela ku Xikwembu humelerisa tipulani leti. A hi yeni mahlweni. Humelerisa tipulani.